Monseñór Marcos Prizi hala'o vizita ba komunidade musulmanu Timor-Leste iha Meskita An-Nur Kampung Alor, Dili. Iha vizita ne'e Marcos Prizi hato'o mensajen Amu Papa nian ligadu ho fulan Ramadán musulmanu nian. Iha sesta semana ne'e, reprezentante Santa Sé iha Timor-Leste, Monseñór Marcos Prizi, halo vizita ba komunidade musulmana iha Meskita An-Nur Dili, antes termina nia misaun iha Timor-Leste. Iha vizita kortezia ne'e, Monseñór Marcos Prizi hato'o mensajen husi Amu Papa Francisco nian ba komunidade musulmana Timor-Leste ligadu ho selebrasaun fulan Ramadán nian. Atividade vizita ne'e mós atu promove nafatin fraternidade umana entre relijiaun ne'ebé eziste iha país ida-ne'e. Vim esta vez, a última vez, por enquanto, no final da minha missão em Timor-Leste. Estou muito contente que esta última ocasião pública, atividade pública, acontece na mesquita com os irmãos, irmãs islâmicos, muçulmanos, que para nós são irmãos queridos. E estamos no mês do Ramadã, e o Santo Padre, o Papa Francisco, dirigiu uma mensagem para todos os muçulmanos. Eu vim entregar a mensagem do Papa aos líderes e à comunidade muçulmana em Timor-Leste, que é uma comunidade exemplar no sentido da fraternidade conosco, fraternidade com todas as outras religiões, uma fraternidade para construir a paz e a harmonia social. E o Papa dirigiu esta mensagem para encorajar todos os crentes de todas as religiões, em particular os muçulmanos e os católicos juntos, a criar paz e harmonia. Reprezentante Prezidente Konsellu Kuradór Fundasaun An-Nur agradese ba Monseñór Marcos Prizi, tanba tinan-tinan sempre lori mensajen Amu Papa nian ba iha komunidade musulmanu, maske komunidade musulmanu minoria iha Timor-Leste, maibé nafatin sai hanesan maun-alin. I ami agradese barak, i ida-ne'e ami mós kontente tanba hanesan komunidade minoria, katólika ne'e maioria, maibé sira mós haree ami hanesan maun-alin, liuliu kona-ba fraternidade umana maka ohin Monseñór temi asinadu husi Protokolu Dubai 2019. Iha ne'ebá iha 12 pontus importantes ke ita bele aplika, i Parlamentu Nasionál mós ratifika ona, agora hein de'it ita bele aplika. Monseñór Marcos Prizi aban sei sai husi Timor-Leste ba Roma, Itália, hodi hala'o fali knaar hanesan Prezidente Gabinete da Autoridade do Trabalho iha Santa Sé. Ekipa kobertura, GMN.